Langkah pencegahan penyebaran virus COVID-19. Pertama, kerapkan mencuci tangan anda. Kedua, elakkan menyentuh mata, mulut dan hidung anda. Ketiga, tutup mulut menggunakan tisu atau pelipat tangan. Keempat, hindari kawasan tumpuan ramai. Kelima, tinggal di rumah sekiranya tidak sihat. Keenam, sekiranya anda demam, batuk dan kesukaran bernafas, dapatkan nasihat awal perubatan melalui telefon sebelum mendapatkan rawatan susulan. Ketujuh, sentiasa peka kepada maklumat terkini daripada WHO. Mari kawan semua menari buat Tuhan. Tak perlu kamu ragu atau juga malu. Sekarang ini waktunya memuji Sang Raja. Rayakan kebaikannya, bersukacitalah. Mari kawan semua menari buat Tuhan. Tak perlu kamu ragu atau juga malu. Sekarang ini waktunya memuji Sang Raja. Rayakan kebaikannya, bersukacitalah. Langkahkan kakimu ke kiri dan kanan, goyangkan badanmu dan berputarlah, bertepuk tangan, memuji namanya, takkan berhenti menari baginya. Mari kawan semua menari
Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi, kita akan memulakan ibadah hari ini. Untuk menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati Anda dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaianlah seperti Anda beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon Anda dalam keadaan mode senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Hai, salam sejahtera kepada semua jemaat Tuhan. Apa kabar? Saya harap kita semua sehat dan dalam keadaan yang senang dan bersemangat untuk memuji Tuhan. Amin. Mari kita semua berdiri, mari kita persiapkan hati untuk memuji Tuhan. Saudara-saudari, Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita berdoa untuk kesucian bersama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, berikan kita puji kepada Tuhan sebab Yesus Kristus Raja yang mulia. Terangmu yang telah
Kami mohon belas kasihan-Mu Tuhan untuk memulihkan keadaan kesihatan negara kami, khususnya daripada wabak penyakit COVID-19. Kami berdoa supaya Engkau bebaskan negara kami Tuhan daripada penyakit ini. Juga Engkau sembuhkan mereka yang sedang sakit, dan juga kami mohon supaya Engkau memberikan hikmat dan kekuatan kepada setiap kaki tangan hospital dalam mereka mengendalikan penyakit ini. Tuhan, kami juga berdoa supaya Engkau memulihkan kemelut politik yang berlaku di negara kami. Kami mohon supaya Engkau tolong pemimpin kami agar mereka mengalihkan fokus dan perhatian mereka dalam membangun negara kami Tuhan. Kami mau tolak segala sikap pentingkan diri, sikap rasuah, sikap berpuak-puak dalam nama Yesus. Kami berdoa ya Tuhan supaya setiap pemimpin ini tujuan mereka adalah untuk kepentingan masyarakat dalam negara Malaysia dan khususnya untuk pembangunan negara kami. Tuhan, kami mau berdoa untuk gereja. Kami berdoa Tuhan, di tengah-tengah badai yang melanda sekarang ini, gereja akan menjadi terang dan garam kepada dunia. Gereja memberikan pengharapan kepada mereka yang kehilangan harapan. Teguhkanlah gerejamu ya Tuhan, dan pakailah gerejamu untuk mengkabarkan kasih-Mu kepada dunia yang hilang. Gereja akan bangkit dalam doa, mencari wajah-Mu, mendalami firman-Mu, sehingga melalui gereja-Mu ini Bapa, ramai orang akan datang kepada Engkau. Terima kasih Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Shalom semua jemaat Tuhan. Selamat datang ke ibadah dalam talian FCC. Kita sangat bersyukur karena sekali lagi kita boleh beribadah bersama-sama. Amin semua. Puji Tuhan. Dimanapun Anda berada, jemaah FCC ataupun pelawat, kami sangat mengalu-alukan Anda. Kami mahu menyapa Anda dan kami mohon supaya semua jemaat Tuhan, marilah kita saling menyapa di dalam ruangan public chat kami. Anda boleh komen dalam public chat kami, katakan hai, salam sejahtera ataupun shalom, dan kita mahu saling menyapa, saling berhubung di antara satu sama lain. Sekali lagi semua jemaat Tuhan, selamat datang. Untuk kawan-kawan ataupun pelawat yang beribadah bersama kami juga mendorong Anda untuk imbas kod QR atau Anda boleh tekan Anda pertama kali beribadah di dalam public chat kami. Sila isikan keratan komunikasi kerana kami mahu mengenali Anda. Atau Anda juga boleh terus respon dalam public chat kami. Anda boleh katakan Anda adalah pertama kali dan host kami akan melayani Anda dengan sukacita. Kita ada satu pengumuman yang sangat penting. Esok 26 Julai, kita akan mengadakan persekutuan doa jam 8.30 malam melalui aplikasi Zoom. Kami menjemput kepada semua jemaat Tuhan untuk terlibat dan berdoa bersama-sama. Banyak perkara yang kita mahu bersyukur dan panjatkan kepada Tuhan. Mari jemaat Tuhan, jangan lepaskan peluang ini dan pertemuan ini. Jumpa esok ya, jom berdoa. Anda boleh mendapatkan pautan Zoom melalui public chat kami atau boleh berhubung terus dengan pemimpin sel. Jika Anda belum mempunyai kelompok sel, Anda boleh komen dalam public chat kami dan host kami akan membantu Anda. Jemaat Tuhan, mari kita teruskan ibadah kita dengan memberikan persembahan dan persepuluhan kepada Tuhan. Di tengah-tengah pandemik ini, saya mengajak kita semua, marilah kita belajar untuk percaya kepada janjinya. Percaya bahawa Dia akan selalu beserta kita jika kita terus setia kepadanya. Setialah kepadanya dengan apa yang Anda miliki, tubuh badanmu, bahkan wang atau harta yang kita miliki. Persembahkanlah yang terbaik, kiranya ia akan menjadi korban yang berbau harum di hadapan Tuhan. Jemaat Tuhan, berilah dengan sukacita.
Mari kita berdoa bersama-sama. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Mari jemaat Tuhan, kita siapkan hati kita untuk mendengarkan pemberitaan firman Tuhan. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 12 ayat 1 hingga 21. Roma pasal 12 ayat 1. Oleh itu, saudara-saudaraku, aku menyuruh kepadamu, demi belas kasihan Allah, supaya mempersembahkan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup, yang suci dan diterima oleh Allah. Itulah ibadat yang wajar. Janganlah ikut cara dunia, sebaliknya berubahlah menurut pembaharuan pikiranmu. Dengan demikian, kamu dapat memastikan apa kehendak Allah itu, apa yang baik, yang diridainya, dan yang sempurna. Aku berkata kepada setiap orang daripadamu, melalui kasih karunia yang diberikan kepadaku, janganlah nilai dirimu lebih tinggi daripada sepatutnya. Sebaliknya, nilailah dirimu sewajarnya, selaras dengan kadar iman yang telah diberikan Allah kepada setiap orang. Sebagaimana tubuh manusia terdiri daripada beberapa anggota yang berbagai-bagai tugasnya, dan bukan semua anggota itu mempunyai tugas yang sama. Begitu jugalah kita yang ramai ini, semuanya anggota satu tubuh dalam Kristus dan saling memiliki. Kita mempunyai kurnia yang berlainan menurut kasih kurnia yang diberikan kepada kita. Sekiranya kita dianugerahi kurnia untuk bernubuat, maka bernubuatlah menurut kadar iman kita. Kalau untuk melayani, gunakanlah dalam pelayanan kita. Jika untuk mengajar, gunakanlah dalam pengajaran. Orang yang dianugerahi kurnia untuk menasihati, hendaklah dia menggunakannya dalam memberikan nasihat. Kalau untuk memberi, lakukanlah dengan murah hati. Kiranya untuk memimpin, berilah pimpinan dengan bersungguh-sungguh. Dan jika untuk menunjukkan belas kasihan, lakukanlah dengan sukacita. Kasih hendaklah bersih daripada pura-pura, bencilah kejahatan, berpeganglah kepada kebaikan. Hendaklah kamu bersikap baik dan mengasihi sesama sendiri dengan kasih persaudaraan, serta saling menghormati dan mengutamakan. Jangan biarkan kerajinanmu berkurangan. Hendaklah semangat rohanimu tetap berkobar-kobar, sentiasa abdikan diri kepada Tuhan. Bergembiralah dalam harapan, tabah menghadapi kesusahan, dan terus-menerus berdoa. Berilah bantuan untuk memenuhi keperluan orang saleh, dan berikan tempat menumpang. Pohonlah berkat bagi orang yang menganiaya kamu dan jangan kutuk mereka. Bergembiralah dengan orang yang bergembira dan menangislah dengan orang yang menangis. Bersatu hatilah sesama kamu, jangan tinggi hati, sebaliknya bergaullah dengan golongan yang sederhana. Jangan anggap dirimu bijaksana. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan, perhatikan apa yang baik di mata semua orang. Setakat yang mungkin, jika dalam keupayaanmu, hiduplah dalam damai dengan semua manusia. Saudara-saudara yang kukasihi, janganlah berusaha membalas dendam. Serahkanlah kepada kemurkaan Allah, karena telah tersurat, pembalasan adalah hakku. Akulah yang akan membalas, demikian firman Tuhan. Oleh itu, jika musuhmu lapar, berilah dia makan. Jika dia dahaga, beri dia minum. Karena dengan berbuat demikian, kamu menimbunkan bara api ke atas kepalanya. Jangan ditewaskan oleh kejahatan, tetapi tewaskanlah kejahatan dengan kebaikan. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan diminta berdiri untuk pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Matius pasal 20 ayat 20 hingga 28. Bersama kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Matius pasal 20 ayat yang ke-20. Setelah itu, istri Zebedius datang mendapatkan Yesus dengan kedua-dua orang anaknya. Dia bersujud di hadapan Yesus dan memohon sesuatu. "Apakah permintaanmu?" tanya Yesus. Ibu itu menjawab, "Berjanjilah bahwa apabila engkau menjadi raja, kedua-dua orang anakku itu akan duduk dalam kerajaanmu, di kiri dan di kananmu." Yesus berkata kepada kedua-dua anak lelaki ibu itu,
kamu tidak tahu apa yang kamu minta itu. Sanggupkah kamu minum dari cawan yang akan kuminum?" "Sanggup," jawab mereka. Yesus berkata kepada mereka, "Memang kamu akan minum dari cawanku, tetapi untuk duduk di kiri dan di kananku, bukanlah aku memberikannya, tetapi tempat itu milik mereka yang telah disediakan oleh Bapa-Ku." Apabila 10 murid Yesus yang lain mendengar perkara itu, mereka marah kepada 2 orang saudara itu. Oleh itu, Yesus memanggil mereka kepadanya, lalu berkata, "Kamu tahu bahwa pemerintah bangsa asing memerintah rakyat dengan kuku besi, dan orang besar melaksanakan kekuasaan ke atas mereka. Ini tidak harus berlaku dalam kalanganmu. Sesiapa yang ingin menjadi orang besar dalam kalanganmu, mestilah melayan kamu. Sesiapa yang ingin menjadi orang yang pertama dalam kalanganmu, haruslah menjadi hambamu. Demikianlah Anak Manusia juga datang bukan untuk dilayan, tetapi untuk melayan, dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang." Inilah Injil Kristus. Shalom, Jemaat BM, lama sudah tidak jumpa. Puji Tuhan, hari ini ada peluang untuk berkongsi firman Tuhan, Roma 12 ayat 1 ke 21 yang baru kami dengar. Tempo 15 bulan yang sudah berlalu ini merupakan satu musim pembelajaran bagi kita semua untuk hidup secara yang tidak pernah kita lalui. Dalam pada itu kita juga boleh memberi kesaksian bahwa kita telah mengalami Tuhan seperti yang tidak pernah kita alami sebelum ini. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana memimpin gereja kita. Tuhan memampukan kita untuk bangkit dari keadaan yang kita alami. Dan pada saat seperti ini yang amat mencabar, kita juga bersyukur kerana dapat terus memenuhi keperluan di sekeliling kita melalui pastor, warden, pemimpin sel dan jemaah. FCC mampu terus memberi, menyumbang kepada mereka yang memerlukan. Tetapi mengapa harus kita memberi? Mengapa kita harus memberi respon kepada mereka yang memerlukan? Adakah ini disebabkan orang lain, semua gereja-gereja lain melakukannya, jadi kita juga ikut-ikut melakukan? Bagaimana jika mereka berhenti? Adakah kita akan terus memberi kepada mereka yang kelaparan? Atau apakah kita berasa seronok selepas memberi? Bagaimana kita nanti kalau ada aktiviti lain yang membuat kita berasa senang? Adakah kita akan terus memberi kepada mereka yang lapar, mereka yang serba kekurangan? Pemberian sebagai Kristen ataupun kehidupan sebagai Kristen haruslah dibina berdasarkan sesuatu. Roma pasal ke-12 merupakan satu permulaan atau pendahuluan kepada 5 bab yang seterusnya, memberi pengajaran tentang kehidupan dengan cara tertentu sebagai seorang Kristen. Adakah kita hari ini hidup dengan cara tertentu? Contoh-contoh cara tertentu ini boleh kita lihat dalam ayat 8, bermula dari ayat 8, di mana kita lihat memberi nasihat kepada yang mereka perlukan, memberi dengan murah hati, memimpin dengan bersungguh-sungguh, menunjuk belas kasihan dengan sukacita, benci kejahatan, beri bantuan kepada mereka yang perlu, beri tempat menumpang, jangan kutuk, menangis dengan mereka yang menangis, bergaul dengan mereka yang sederhana, jangan balas kejahatan dengan kejahatan. Jika musuhmu lapar, beri dia makan. Jika dia dahaga, beri dia minum. Ini satu cara hidup
yang tertentu yang Paulus katakan. Apabila Paulus berkata, saudara-saudaraku, aku menyeru kepadamu, Paulus bermaksud kehidupan yang saya serukan untuk kamu untuk hidup ialah kehidupan yang berdasarkan sesuatu. Ianya ada akar, ada dasar. Kehidupan kita sebagai seorang Kristen ada akar, ada dasar, mempunyai sebab dan alasan. Kita dipanggil untuk hidup dengan cara tertentu sebagai seorang Kristen. Dengan perkataan oleh itu, Paulus bermaksud dasar yang kita bina terletak dalam Roma 1:11 sebelumnya. Sebelum ini, dengan perkataan oleh itu, Paulus mengalihkan perhatian kita dari doktrin kepada praktikal, daripada teologi kepada etika, daripada apa yang betul mengenai Allah dan Kristus dan keselamatan kepada apakah tindakan kita yang selanjutnya. Oleh itu, apakah yang harus kita lakukan menurut Roma 1:11? Karena semuanya tentang kebenaran mengenai Allah, dosa, Kristus, kayu salib, Roh Kudus, iman dan pembenaran. Karena semua yang telah kita dengar atau lihat dalam Roma 1:11, oleh itu kita membina kehidupan kita di atas semua kebenaran ini. Paulus beralih dari dasar ke aplikasi. Perkataan oleh itu memberi kita gambaran tentang keseluruhan pandangan Alkitabiah. Paulus berkata, selepas membina dasar dari Roma 1:11, demi belas kasihan Allah, mempersembahkanlah tubuh badanmu sebagai korban yang hidup. Kehidupan kita sebagai seorang Kristen, tingkah laku kita, perasaan kita, perkataan kita, pemikiran kita, mestilah ada dasar. Inti kekristenan adalah untuk memuliakan kasih karunia Allah dalam Kristus. Kita hidup untuk memperlihatkan kasih karunia Allah yang ada di dalam Kristus. Paulus menggunakan ke-11 bab sebelum ini untuk menerangkan tentang kasih karunia Allah yang bekerja di dalam melalui Kristus. Lalu Paulus berkata, oleh itu binalah dasar hidup kita. Oleh itu jalanilah kehidupan yang menunjukkan kasih karunia Allah. Inilah sebabnya kita wujud. Kita wujud untuk menunjukkan kasih karunia Allah. Maka kita harus berkata, oleh kerana kasih karunia Tuhan dinyatakan di dalam Kristus, oleh itu saya akan melakukan perkara ini dan tidak akan melakukan perkara itu. Kerana kasih karunia Allah dinyatakan di dalam Kristus, oleh itu saya akan bercakap, bertutur dalam cara ini dan bukan dengan cara itu. Oleh kerana kasih karunia Tuhan dinyatakan di dalam Kristus, oleh itu saya menanam sikap baik ini dan mematikan sikap yang buruk. Saya suyud untuk memuliakan kasih karunia Allah yang ada di dalam Kristus. Saya hidup dengan cara ini dan bukan cara itu. FCC wujud untuk memuliakan kasih karunia Allah yang ada di dalam Kristus. Kita memberi kepada mereka yang memerlukan. Kita memberi kepada mereka yang serba kekurangan. Kita bergerak melangkah lebih jauh lagi, mengambil inisiatif. Kita melakukan semua ini supaya kasih karunia Allah akan diperlihatkan. Cara-cara kita berpikir, sikap kita, tindakan kita, penghiburan kita, pelayanan kita, termasuk kasih karunia kemurahan kita, seharusnya dibina dalam kasih karunia Allah yang ada di dalam Kristus.
Kehidupan Kristus bukanlah seperti sesuatu senarai, ini boleh buat, itu tak boleh buat. Ia adalah bagaimana untuk menunjukkan kemuliaan Allah dan Kristus. Kehidupan Kristen dibina di dalam Injil. Keindahan penyaliban Kristus, kebangkitannya, dan pemerintahannya. Soalan yang harus kita tanya bukanlah apa masalah dengan musik ini, apa masalah dengan film ini, apa masalah dengan pesta ini atau pakaian ini. Tetapi yang lebih penting adalah bagaimana saya harus bertindak dan bercakap agar supaya orang lain boleh melihat Yesus di dalam pilihan-pilihan saya. Pilihan-pilihan saya dalam musik, pilihan-pilihan saya dalam film, pesta, sahabat. Bagaimanakah saya boleh hidup menunjukkan Yesus datang ke dunia adalah untuk membantu saya mengasihi dengan lebih baik, melayani dengan lebih baik, mati dengan lebih baik. Iya, walaupun dalam kematian. Kehidupan Kristen kita mempunyai akar, ada dasar, dibina di atas sesuatu, dibina di atas kebenaran yang kita lihat dari pasal ke-1 ke 11. Oleh itu, jalanilah kehidupan seperti yang ada di dalam Roma 12 yang baru kita dengar tadi. Hiduplah dengan cara tertentu. Inilah message pertama yang Paulus sampaikan di ayat pertama. Ada satu terjemahan bahasa Inggris yaitu The Message Bible. Dikenali sebagai satu terjemahan yang lebih mudah difahami. Ditulis oleh Eugene Peterson, berbunyi seperti ini. Inilah apa yang Anda perlu lakukan. Allah membantu Anda. Jadikan kehidupan seharian Anda, tidur, makan, bekerja, berjalan-jalan, dan letakkan semua ini di hadapan Tuhan sebagai sebuah persembahan. Bagaimana kita boleh memberikan tubuh ini, tubuh kita sebagai persembahan yang hidup? Kita bermula dengan menyembah. Apa yang saya belajar dari Roma 12 ayat yang pertama ini adalah sebelum saya memberi, sebelum saya bermurah hati kepada keperluan di sekeliling saya sebagai satu tindak balas, tindakan belas kasihan kepada manusia, terlebih dahulu saya harus beri diri saya ini sebagai persembahan kepada Allah. Kita harus berhati-hati dengan pemberian kita supaya ianya bukan sekadar agenda sosial. Jika tindakan belas kasihan kita tidak membawa orang yang menerima bantuan kita kepada Yesus, ia adalah sekadar agenda sosial. Perbuatan kita harus memberi, bermurah hati, haruslah menunjukkan nilai keperkasaan Tuhan, nilai penyayang Tuhan, belas kasihan Allah. Paulus memberi definisi kehidupan orang Kristen sebagai penyembahan, supaya kita dapat berbelas kasihan. Sekiranya kita tidak menyembah dalam tingkah laku kita, sekiranya kita tidak memperlihatkan belas kasihan Tuhan di dalam Kristus melalui tingkah laku kita, melalui pemberian kita, kita tidak memberikan apa yang paling diperlukan oleh manusia. Ada 4 kata kunci yang saya belajar di ayat pertama yang saya anggap sebagai senarai semak. Saya sama ada saya mempunyai satu gaya hidup seorang penyembah. 4 perkataan itu adalah hidup, tubuh, suci, menyenangkan atau diterima oleh Allah. Mempersembahkan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup. 1 Petrus pasal kedua ayat kelima, kamu juga umpama batu hidup yang digunakan untuk membina rumah rohani bagi para imam yang suci, untuk mempersembahkan korban rohani yang diredai Allah melalui Yesus Kristus.
Mempersembahkan tubuh kita bermaksud mempersembahkan tingkah laku badan kita. Tubuh kita bermakna hanya melalui cara tubuh kita bertindak. Kita mempunyai tubuh supaya ianya dapat memperlihatkan keindahan Kristus. Keindahan Kristus ialah sebuah keindahan kasih, bukan keindahan rupa. Keindahan Kristus adalah sebuah keindahan pengorbanan. Saya ingat firman Tuhan dalam Yesaya 53 ayat 2 dan 3 yang menekankan seperti tunas muda dia tumbuh di hadapannya. Seperti akar dari gurun. Tidak ada keelokan dan tidak ada semarak padanya sehingga kita memandang dia. Tidak ada tampang sehingga kita menginginkan dia. Dia dihina dan ditolak manusia. Seorang yang penuh derita dan terbiasa dengan kesakitan. Dia dihina sehingga orang menutup muka terhadap dia. Dan kita pun menganggapnya tidak penting. Inilah Yesus kita. Apa yang Yesus miliki adalah sebuah keindahan kasih dan pengorbanan. Bukan rupa dan kulit. Tuhan mencari dalam umat-umatnya bukti yang nyata. Kehidupan kita yang dibina berdasarkan kasih karunia-Nya. Para penyembah dalam perjanjian lama menjadikan harta duniawi mereka seperti domba, kambing, lembu sebagai pengorbanan mereka ke mezbah darah dan api. Hari ini kita belajar membawa kepada Allah harta duniawi kita, kemudahan kita, keselesaan kita, membawa diri kita, diri ini, tubuh ini ke tempat yang Allah telah sediakan untuk kita. Keperhubungan antara manusia yang Allah tunjukkan, ke krisis yang kita tahu di mana belas kasihan amat diperlukan, kita pergi untuk Yesus. Mungkin tempat yang dimaksudkan itu rumah kita, keluarga kita. Mungkin yang dimaksudkan di Alostar. Mungkin yang dimaksudkan rumah orang-orang tua. Ataupun bantuan makanan community Myanmar. Atau bantuan kanak-kanak pelarian. Mana sahaja Allah pimpin, kita memberi atas dasar kemurahan Allah. Kita bermurah hati, kita berbelas kasihan atas dasar kasih karunia Tuhan. Mempersembahkan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup. Kehidupan kita adalah sebuah tindakan penyembahan. Setiap perbuatan tubuh kita harus menjadi sebuah tindakan penyembahan. Biarlah setiap tindakan tubuh menjadi bukti bahwa Allah itu sangat berharga. Biarkan setiap tindakan tubuh kita menunjukkan bahwa Kristus yang terutama bagi kita. Biarkan setiap perbuatan tubuh kita membinasakan segala sesuatu perbuatan yang menghina Kristus. Dalam Kolose pasal ketiga ayat 5 ke 8, oleh itu matikanlah dalam dirimu segala yang bersifat dunia. Perbuatan cabul, kecemaran, hawa nafsu, keinginan jahat dan tamak haloba yang sama dengan menyembah berhala. Disebabkan semua inilah kemurkaan Allah akan menimpa anak-anak durhaka. Dulu kamu pun berkelakuan demikian. Pada masa kamu masih dalam kehidupan itu. Tetapi sekarang kamu haruslah menyingkirkan segalanya seperti marah, geram, niat jahat, menghina Allah, mengeluarkan kata-kata kotor dari mulutmu. Persembahan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup, yang suci dan diterima oleh Allah. Dalam Roma pasal ke-6 ayat ke-13, janganlah persembahkan
bahagian-bahagian tubuhmu kepada dosa sebagai alat-alat kedurjanaan. Sebaliknya persembahkanlah dirimu kepada Allah sebagai orang yang telah dibawa daripada kematian kepada kehidupan, dan persembahkan bahagian-bahagian tubuhmu kepadanya sebagai alat-alat perbenaran. Persembahkanlah tubuh yang suci kepada Allah bermaksud memberikan mata kita, memberikan lidah kita, memberi tangan kita, kaki kita, memberikan tubuh kita keseluruhan untuk melakukan kebenaran. Itulah yang menjadikan tubuh kita suci. Adakah tubuh saya ini merupakan alat yang mengejar kebenaran? Adakah tubuh ini merupakan alat kepada kelembutan, belas kasihan, kedamaian? Filipi pasal keempat ayat ke-18. Sebenarnya aku ada segalanya, bahkan berlebihan. Sudah cukuplah bagiku setelah menerima kirimanmu dari tangan Epaphroditus, bau yang harum dan persembahan yang diterima serta diredai Allah. Kerja dan pemberian kita ialah pengorbanan persembahan kepada Allah. Ia menunjukkan bahwa Allah sangat berharga dalam hati kita. Dalam Ibrani pasal ke-13 ayat 15. Oleh itu melaluinya marilah kita terus-menerus mempersembahkan korban, yaitu pujian kepada Allah sebagai buah-buahan hasil bibir kita, sambil bersyukur kepada namanya. Apabila bibir kita memuji Allah, tubuh kita akan menjadi suci, sebuah persembahan yang hidup. Ayat seterusnya, ayat ke-16, tetapi jangan lupa berbuat baik dan berkongsi, kerana korban demikianlah yang diredai Allah. Apabila kita melakukan sesuatu perbuatan yang baik dalam nama Yesus, dengan mulut, dengan tangan, atau hanya melalui kehadiran kita, tubuh kita akan menjadi suci. Persembahan yang hidup, yang menyembah. Tubuh kita akan menjadi korban persembahan yang suci apabila ianya dikhususkan untuk melakukan kebenaran dan belas kasihan Allah. Persembahan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup, yang suci, dan diterima oleh Allah. Sekiranya hidup tubuh kita merupakan persembahan kehidupan kita yang suci, maka ianya akan diterima Allah, menyenangkan Allah. Kesucian sangat penting kepada Allah. Jika persembahan ataupun perbuatan tubuh kita menampilkan tindakan penyembahan, maka ia akan menyenangkan Allah. Allah adalah pusat penyembahan kita. Hanya melalui Yesus persembahan kita diterima, menyenangkan Allah. Sebelum menerima panggilan untuk hidup dalam kasih karunia, untuk bermurah hati, terima dahulu panggilan untuk hidup sebagai penyembah. Dalam usaha menyambut panggilan kita untuk menjalani kehidupan yang penuh dengan belas kasihan, dibina di atas belas kasihan Allah dalam Kristus, tujuannya ialah untuk hidup sebagai seorang penyembah. Tujuan tubuh kita kelihatan, tujuan adanya tubuh ini adalah supaya kemuliaan Allah akan kelihatan melalui kita. Allah akan bersinar melalui tingkah laku kita. Saya dicabar oleh dua kenyataan Paulus. Pertama, kesaksiannya tentang keinginannya. Dalam Filipi pasal pertama ayat ke-20, adalah jangkaan dan harapanku yang bersungguh-sungguh bahwa dalam apa hal pun aku tidak dipermalu, melainkan dengan segala keberanianku
seperti biasa, maka sekarang juga Kristus akan ditinggikan dalam diriku, baik melalui hidup maupun mati. Maka sekarang juga Kristus akan ditinggikan dalam diriku, baik melalui hidup maupun mati. Yang kedua, nasihatnya kepada kita dari 1 Korintus pasal ke-6 ayat 19 ke 20. Kamu tentu tahu bahwa tubuhmu tempat kediaman Roh Kudus yang telah dikurniakan Allah kepadamu. Tubuhmu bukan milikmu, tetapi milik Allah. Allah telah membelimu dengan harga yang sudah dibayar sepenuhnya. Oleh itu, gunakanlah tubuhmu untuk memuliakan Allah. Persembahkan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup, yang suci, dan diterima oleh Allah, yaitu penyembahan dalam roh. Marilah kita tunjukkan betapa berharganya Kristus dengan cara kita memperlakukan tubuh kita. Dengan belas kasihan Allah di dalam Kristus, kita boleh hidup berbelas kasihan, seperti yang tersebut dalam Roma 12 dan bab-bab yang akan datang. Lihatlah semua belas kasihan Tuhan yang akan mengalir apabila kita membina dasar kehidupan kita di dalam kasih karunia Allah. Ayat ke-8 memberi nasihat. Orang yang dianugerahi kurnia untuk menasihati, hendaklah dia menggunakannya dalam memberikan nasihat. Kalau untuk memberi, lakukanlah dengan murah hati. Kiranya untuk memimpin, berilah pimpinan dengan bersungguh-sungguh. Dan jika untuk menunjukkan belas kasihan, lakukanlah dengan sukacita. Bencilah kejahatan. Kasih hendaklah bersih daripada pura-pura. Berpeganglah kepada kebaikan. Berilah bantuan untuk memenuhi keperluan yang saleh. Berikan tempat menumpang. Pohonlah berkat bagi orang yang menganiaya kamu dan jangan kutuk mereka. Menangislah dengan orang yang menangis. Bergaullah dengan golongan yang sederhana. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan. Janganlah berusaha membalas dendam. Jika musuhmu lapar, berilah dia makan. Jika dia dahaga, beri dia minum. Apakah sebabnya kita ditempatkan di mana kita berada, di mana kita kerja, di mana kita tinggal, di mana sekolah kita, gereja kita? Apakah sebabnya kita ditempatkan di tempat-tempat yang khusus ini pada musim ini? Kita buat apa yang telah Tuhan tetapkan, sediakan. Kita ditempatkan di mana kita berada sebab Tuhan ada rencana Dia. Tuhan tempatkan kita di mana saja supaya kita boleh menjadi sebagai korban yang hidup, memperlihatkan belas kasihannya kepada di sekeliling kita. Mari kita berdoa menggunakan kidung pujian ini. Ambillah hidupku dan dikuduskan Tuhan. Ambillah masa dan hari-hari hidupku. Biarkan pujian mengalir tanpa henti. Ambillah tanganku dan biarkan ia bergerak kepada kasih-Mu. Ambilkan kakiku dan biarlah ia bergerak pantas dan cantik untuk-Mu. Ambillah suaraku dan biarkan aku selalu bernyanyi hanya untuk Rajaku. Ambillah bibirku dan penuhilah ia dengan firman-Mu. Ambillah perak dan emasku, takkan ia dimamah serangga perosak. Ambillah pengetahuanku dan gunakan ia seperti yang Engkau kehendaki. Inilah aku, semua diriku. Ambillah hidupku, semuanya untuk-Mu. Ambillah kehendakku dan jadikannya sebagai milik-Mu, bukan lagi milikku.
Ambillah hatiku, ia milik-Mu. Biar hatiku menjadi takhta kerajaan-Mu. Ambillah cintaku, Tuhanku, aku curahkan di kaki-Mu. Sebuah harta, ambillah diri saya ini hanya untuk-Mu. Inilah aku, semua diriku, ambillah hidupku, semuanya untuk-Mu. Amin. Mari jemaat Tuhan, kita berdiri, kita respon firman Tuhan ini. Seumur hidupku masuk dalam rencanamu Bapa, pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Jemaat sila berdiri dan terima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharkan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin.